Hello everyone, welcome back again to my channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today na be your first time, you just waka jam our video, I beg subscribe and share. We dey bring video very very hot. As e dey hot, we dey bring am. Breaking and latest. Na here you go get am. My returning viewers, thank you so much. Today one video, today matter dey very shock. E shock me for my bone. Prophet TB Joshua reportedly died yesterday, 5th of May 2021, at around 9 to 10 p.m. in the night. Today's date now is 6th of May 2021. This incident happened yesterday, 5th, and it happened lately for night. I think maybe na me go be the first blogger me just break am, because me, I dey like to dey awake to see wetin dey happen during the night, for middle of the night. As I see this one, this one shock me. I never still believe am. From my voice, una go know say I know I still dey in shock. Like Prophet TB Joshua died, wetin kill am? E dey sick? E sick before? The last time make I watch him video, the man dey very healthy. E get sickness, make e dey sick am. This one dey shocking o. I no understand. My body dey shake. Na me ma wan go Nigeria finally. Like I want to relocate from Vienna to Naija. I don dey panic. Many people just dey tell me, "No go Naija, no go Naija, no go Naija." Like, TB Joshua sick. I come get one kind internal fear. Like the fear now, e dey my spirit, no be even my body. My people, wetin happen to TB Joshua? They say they don rush am go hospital. They don go put am for mortuary. He died at 57 years old. They say they never really know wetin kill am, but they know say e get brief sickness. Presently now, e dey for mortuary. Like, seriously? I know say anybody can die. I know say people dey die. But Pastor TB Joshua, like, how manage? Like, una know say him dey sick before? And I come go read the comment section side. People sef still dey awake till now. Nigerians, many of them no dey sleep o. People come dey write say, "Eh, TB Joshua die? Wetin kill am? No be him dey raise dead? No be him be man of God? No be," like, wetin, the thing dey shock everybody. This na the screenshot o. Make e no be like say I just cook these stories, because the matter shock me. Even when I see am, I read am, read am, I say, "Ah, ah, this na impossible." But since I get screenshot and I fit direct una from with the screenshot to go see am for the website. Okay, make I just gather liver, put my body and soul together, come present am to una. Because I think na me be the first person wey wan break am for bloggers matter, because I no understand. The matter still dey make me dey, my bone still dey in shock. Because the comments make I read, many people say, "Hey, e for wake himself now, no be him dey wake people. I think he be God Almighty." You know, no matter how you good for this life, people must still hate you. Like TB Joshua, me personally, I like the man because of the way he dey touch lives, because of the way he dey do charity. I love him, no be even like. So when I see this matter, fear no gree me present am immediately. I just say, "Okay, let me screenshot it from the website so that I go direct una with the screenshot, make una dey see, make una go check am if na real." Wetin kill Prophet TB Joshua? Wetin happen now? Like, abeg, my people, wetin happen for inside this matter? Wetin dey happen with all this dead, dead matter? E never tey me Dare, Pastor Dare, the senior pastor of Redeemed Christian Church of God, his son, Dare, may die for Akwa Ibom, 42 years. This one again, he died at 57 years, 2 days to his birthday. In 2 days' time, he's supposed to be 58. Now he don die. This na all the websites that shared these informations on their platforms. Like I said, apart from all these webs, the owners of website, maybe for bloggers matter, I think maybe na me be the first person may just see am, because as the matter just dey enter, they say 6 minutes ago. Now I take dey talk this matter now. So this na breaking. I take God beg una, make una help us check. Make una help us check Lagos. Make una find this our prophet come outside. He cannot die like that now. 56, 7 years, a man of God, powerful man like this. No, now the devil is a liar. Ah, no, I no wan gree. They need to go that mortuary, anywhere they don carry the body go. If na real, they need to go bring. No, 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 no. Like, this is shocking. E dey sick before? My Nigerians, this thing shock me for my bone o. I no wan believe am say pastor, prophet, pastor and prophet, na so I dey call am, pastor, prophet, TB Joshua, na so I dey call am. Say e don die. Ah, hey, no now. God, na so death be. People no dey last again. 57 years, na young man him be na. 57 years. If you go for better remote village for my village, remote village for Hausa, abi na Yoruba, any villages now, for whole remote village, you go see 100 years. Gidigba. E get one of my fan, my subscribers, e just go burial, go bury him mama. 110 years. And if you see the mama picture, e be like say na 80 years or 70 sef. Ah, no, this is shocking, my people. Abeg, make una chook mouth for this matter o. Wetin kill am? E sick? If e dey sick before, we no know, because the last time make I see TB Joshua 3 days ago, e dey very healthy. Na so death be. Hey God, abeg, abeg, make we pray. This na prayer point o. May God no let us, instead of we go get money, we no go live long. May God, may we no get money, may we live long o. E better make person live long than e just enjoy 10 years, 20 years, e just die. Which kind life be this one? People no dey live long again. Pastors dey die. Pastors wey be say na dem be man of God, na dem know God, na dem near God. Spiritual men, they go die. Politicians, dem get all the money, dem go die. Babalawo get all the juju, native medicine, e go still die. The people wey dey use jazz, dey use juju, gun no dey enter them, bullet no dey enter them, they dey still die. Which kind life be this? Everybody now na die die. Nobody now come strong pass dead. Eh? Spiritual death come, you go die. Physical come. God own come, devil own come, because God own dey. God own be say you must live long. God no want make anybody die premature. While devil own, e go just carry you. 10 years don carry you, na im be the premature death. 57 years sef gone, na still premature death, because 57 years, e never still grow. Compared to, ah, this one weak me o. Abeg, my people, make I stop am here. If really he don die, may his gentle soul rest in peace. I'm still in shock. If na fake, the people wey carry this news dey waka, hey, God no go forgive una o, because I no know how I wan take talk this matter. I never still believe am, but I say make I leave am like this, make una help me check am. Thank you, my darling people. Na so e be today o. We still dey watch. We go dey bring update as the matter dey open dey come. This na just breaking. E happen yesterday, late yesterday, 5th of May 2021, for middle of the night. So this na early morning, 6th of May. I say make I carry am come. So na so e be. Make we dey watch, make we dey see wetin wan happen. Thank you, my people, for watching. God bless you.